kas tead, kust läheb armastuse rada? Kas tead, kust kulgeb andestuse tee? Kas tutvunud sa oled Kolkataga? Ja tead, et risti tee viib elusse. Kas tohin kõnelda sest süngest rajast? Mõnd sõna raskest lunastuse teest. Ma räägin päästjast, suurest armastajast, kes surma läinud pilkajate eest. Ta saobalgus koitnud üle linna, on kaste pisar aina roosidel. Tuult puistab pisku musta mulla pinda ja värisevadki puuvitsad veel. Üks käsi toorelt lõhub okkas roosi, seab oksi okkaid, et neist valmiks pärg. Ta punub hoolsalt küsimata sellest, et käsi punudes ju verest märg. Üks käsi hõveldamas risti pakku ja meister hoolega teeb tähtsad tööd. Ei saan taile siiski vastu hakkan, ehk üldi küll, et Kristusele teed. Üks õbe tükke sädele vaid vaatle, kuid pilgus peegeldub ränk pettumus. Liigudavalt on sõbra surma saatnud, kuis tundus esialgu tasu suur. Üks käsi surub päheränga krooni ja ümber lauba kaardub kipuvits. Näol vere pisaraid ja valujooni, kuid armuda ei siiski anumi. Vabatahtlikult on risti kandmas, jalgastub hoakaist ja kivetikelde. Ju paistab päikse kullas õudne külgas, kaks risti seal on ootamas ju ees. Ja Kolkatale kolmas risti püstub, üks käsi taas lööb
naelu lihasse. Kuid järsku valgus linna pealalt kustu, läheb inimeste tegu häbene. Seal ripub Jeesus ja nii teotust kandes. Ta kannab inimkonna traagikat, sest patuned, misesse langend vange, vaid süütu veri lunastada saab. Ja pilvituse õudses mustas leinas ka värisevad kaljud varub maa. Ja poolitub tekk templi pühas seinas, et patune võib sinna vaadata. Ja sao valgus koitnud üle linna, on kaste piisar aina roosidel. Tul ristilt vere piisku paistab mulla pinda, vaid verisevad piibuvitsad veel. Tead nüüd, kus läheb armastuse rada. Tead nüüd, kus julgeb andestuse tee. See ohtaist ja kivest tihke rada viib ristini ja sead siis elusse. See ohakaist ja kivest tihke rada viib ristini ja sealt siis elusse.